Аҿатәра иацәаҳгаша, аҿатәра иазынҳажьша, аԥсуа ишықәсынҵыра ду, аԥсуа жәлар рашәақәа. Ашықәсынҵыреи ажәлар рашәақәеи еидызкыло Нарҭаа ҳҭоуп иахьа. Бзиала шәаабеит аԥсуа культура ашҭа, агәашәқәа аартуеит. Иахьа ҳара ҳашҭаҿы ирацәахоит аԥсуа жәлар рашәақәа. Ирацәахоит акәашара, ҳара шьала-дала иаҳзааигәоу акультура. Раминеи сареи даара ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшын, ара аҽазыҟаҵарақәа анымҩаԥыжәгозгьы ирацәаӡаны ҳҭелқәа рыла афотосахьақәеи авидеоқәеи ҭаҳхуан, ҳаигәырӷьоит аԥсуа культура ашҭахь шәымҩахыҵра. Узеигәырӷьаша хҭысуп хьӡи-ԥшеи змаз аетнографиатә ансамбль Нарҭаа аиҭаира. Уи шәара аԥҳәыс шәнапы ианырҵеит ари аҩыза аус ду. Нарҭаа ашәаҳәаҩцәа, мамзаргьы Нарҭаа ашықәсынҵыра змоу абыргцәа, иаҳа шәхы здышәкылода, иаҳа хықәкыс ишәымои? Сара рыҩбагьы. Избанзар, ашықәсынҵыра, уи нас ашықәс рацәа зхыҵуа абыргцәагьы ыҟоуп, аха егьыс ашәаҳәацәа бзиақәагьы ыҟоуп. Нас сара ашәа ззымҳәо, нас ансамбль ахь дмааиӡеит. Ашәа зҳәо, бзиа избо, гәык-ԥсыкала иазыҟоу ҳаԥсуа жәлар рашәақәа здыруа, убарҭ роуп еизаҳгаз. Саҭамзар, идуӡӡаны ари зегь зыбзоуроу акультура министрроуп. Ааԥхьара ҳарҭан сыԥшәма Анрик Ферзбагьы саргьы, абас еиҿышәкаар ҳҭахуп, ишәзеизгозаргьы рҳәеит. Нас уи гәаӷьуацәоуп, уаанӡатәи ашәаҳәацәагьы, нас аԥхьарца зырҳәоз ыҟан, аҿарпын азырҳәоз ыҟан, ачамгәыр азырҳәоз ыҟан, абжь бзиа змаз, нас ақәра рацәа змаз, 90, 95, 80 еиҵаз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Уажәы нас абри анылҳәа, инырҳәа, нас Динара Смырԥҳагьы, Вадим Ақаҩбагьы, нас еизаҳгоит сҳәеит, еизаҳгап, егьып, нас иалҵуа ҳбап, егьып, ҳаусуп. Нас аҭел снасасны иахьыздырқәоз, нас ус нас чарақәак рҟныгьы ашәа зҳәоз анызбагьы, уара, абас ҳгәы иҭоуп, шәызнеирым, агьыма, ҳашԥамнеиуа, рҳәеит, бара ибҳәазар ҳашԥамнеиуа, нас ашәаҳәара бзиа ирбоит, ҳара ҳажәлар ианакәзаалак, нас аҟазара дуӡӡа злоу жәларуп ҳара ҳаԥсуа жәлар. Урҭ аԥсуа даниоз инаркны ициит ҳашәақәа, уаагара ашәа уҭахума, мамзаргьы ахацәа рашәа, аџьашәа, егьи ашәарыцацәа рашәа, егьи аԥсыӡкцәа рашәа, уа иҟам ҳәа акгьы ыҟаӡам. Нарҭаа аишьцәа шәҩык ыҟан, шәара шәнарҭаа заҟаҩы ыҟада? Ҳара ҳнарҭаа, ну, ирацәаҩызар ҳҭахын, аха уажә аҭагылазаашьа шыҟоу ала, нас, урҭ ауалафахәгьы, нас, ирырҭоит уа, нас, аамҭа-аамҭала ирырҭоит, аха абри абиуџьет ҳәа иҟами, убра иҭартәаны иҟазар, нас угәы ҭынчуп. Избанзар, есымзы, нас, ишроуа ҳдыруеит. Егьыс ргәы ндырхаӡом, ирырҭоит ауалафахәы, нас, зны 5000, зны 10 000, нас иааидҵаны, еидкыланы инарырҭо ыҟоуп, егьуп. Нас рцага-раага. Ҳара аԥара азы ҳааӡом, аха рҳәеит, нас, излацо излаауа ыҟазароуп уажәтәи аамҭа. Егьыс абри ауалафахәы аӡбахә рымҳәаӡеит сара ианрасҳәа, ҳашԥамнеиуа, ҳнеиуеит рҳәеит. Қәрала зегьы иреиҳабыда, иреиҵбыда? Зегьы иреиҳабу 86 шықәса ихыҵуеит, Ҟәыруа Ваниа ҳәа дыҟоуп, нас Аполлон Думаа дыҟоуп, нас Пачалиа Вальтер ҳәа дыҟоуп, Пачлиа Вальтер. Убарҭ нас зегьы иреиҳабуп. Урҭ 80 ирхысхьоу? Ма 86, 87 рҟынӡа иҟоуп. Егьыс нас 70 шықәса зхыҵуа инаркноуп ҳара, убыс еидышәкыла рҳәеит. Избанзар, уажәы ақәра рацәа змоу маҷуп зынӡа, нас егьырҭ рыԥсҭазаара иалҵхьеит, арҭгьы аҭагылазаашьақәа шыҟоу, егьи уаназхәыцлакгьы ақәра рацәа змоу маҷуп. Ижәдыруеи абри жәлар рашәақәа ахьхацшәыркыз аԥсуа ишықәсынҵырагьы иацнаҵар, рышықәсынҵыра иацнаҵар? Иацнаҵоит, ҳаԥсҭазаара иацнаҵоит, ҳадыр рхаҭақәа аҳәара иаҿуп уи. Ашәа ианакәзаалак, уи иԥсҭазаара иацнаҵоит. Игәалаҟамзаргьы, илахҿыху ашәак аниаҳауоума, ианиҳәоума, уи бзиоуп. Харантәи иаауама, иабанхо, Аҟәа аӡәы дынхома, егьырҭ ақыҭақәа? Иаауеит, арагьы маҷк харантәи иаақәо ыҟоуп, Тҟәарчалынтәи иаауеит, Ԥақәашьынтәи иаауеит, егьи Хәаԥынтәи иаақәо ыҟоуп, ирацәаҩуп, хҩык-ԥшьҩык ыҟоуп, Жәындәрыԥшьынтәи, Дәрыԥшьынтәи, нас Гагрантәи иаақәо ыҟоуп, Гәдоуҭантәи иаауа. Абас, нас, абри Аԥсны ахы-аҵыхәа, нас, абас, ну, ирцәыхароуп, аха зегь дара роуп. Арепетициақәа, нас, Аҽазыҟаҵарақәа анҳамоу, нас, мызкы зныкоуп уажәы макьана. Избанзар, нас, арцага, раагагьы убырҭқәа роуп, мызкы зныкоуп ианыҟаҳҵо, аха зегь дароуп, иахьа ижәбеит, нас, быжьба ҟашәа, ааба ҟашәа ҟаҳҵеит, аха уи ала иҟаӡам. Нас ани ирхамышҭуеи мызкы, нас ианааилак еиҭа ҿыц абри иргәаласыршәоит, егьиуеит, ус дара даара гәык-ԥсыкала иазыҟоуп. Егьыс, нас, мчыбжьык знык иадамхаргьы аауазар, нас, иаҳҳәап, мызк ԥшьынтә иаауазар, усҟан иаҳагьы апрограмма ҳарҭбаауеит, иаҳагьы, нас, уаҟа иҟоуп ахә рашәа, ах рашәа, афырхацәа рашәа, ирацәаны иҟоуп. Быжьба шәҳәеит, ыҟоуп. Уажә быжьба ыҟоуп, аха мамоу ирҳәаша ашәақәа. Нарҭаа рымҩа ааигәам, ихароуп азыҳәаны, ашәак дҳарҳәап, ҳарзыӡырҩып гәахәарыла. Ҟаҵ дызбахәаз уазбақьа хаҵа. Сзанҭариоуп, Роланд сыхьӡуп, Хәаԥ ақыҭа. Шәцәыуадаҩӡами Хәаԥынтәи аара? Иуадаҩзаргьы аԥсадгьыл азыҳәа хәымеигӡароуп. Убри аныԥҳәа акы ахысҳәаауа. Баргьы Қьамын ҳәа дыҟан, ара икәашоз Славик иаб иашьа иҷкәын аибашьраан дҭахеит. Дҭахан, арҭ Нарҭаа иаламзи, ицар иқәгылар акәын. Аҩны дааит, уара, Золотинский, иҟасҵои, ара сыҷкәын дҭахеит, еицәацаны шәдасҭеит, ахаацәа дасҭ, арахь аансамбль ҳцароуп, ишԥаҟасҵои ҳәа. Қьамын иҳәан, уагьцоит, уагьыкәашоит, ашәагьы уҳәоит, иҳәеит. Иауеи, иҳәан, ари аԥсадгьыл ихы ақәиҵеит, аԥсадгьыл азыҳәа уи даҳҵәыуаӡом, уи дфырхаҵоуп, иҳәан, абас. Иахьагьы убас иҟазароуп. Аибашьра аамышьҭахь абарҭ ахацәа иагьа цәгьа рбазаргьы иҟалазаргьы, ҳара абас аԥҟара ҟаҳҵеит, ахацәа аамышьҭахь ашәагьы ҳҳәо ҳагьыкәыршо. Уи аӡәгьы дамгаӡеит, аӡәгьы дашьӡом, аха аԥсадгьыл ианаҭаху ҟауҵароуп. Егьи анаҩсан, са ашкол аҿы салагеит 64 шықәса, ахорқәа ҳаман, уа олимпиадақәа ыҟан, ана ҳақәгылон, ара ҳақәгылон, усҟан Ваниа ипату схы иқәуп, иаскьыс иаҳаз қәралагьы аҭакәажәцәагьы кәашон. Убыс иҟан, иԥшӡаны ахорқәа рыман, Қарҭгьы ҳақәгылахьан, ҳцахьан, нас аинститут аҿы, нас аколхоз аҿы ишааиуаз, аха зегь реиҳа саргьы абыржәы ашәа сымҳәарц счымзихуп. Схала ианысҳәо, ҳцәалагьы ҿырҳәаӡом, зегьы иныҵ-ааҵны ицоит. Са нас аҽагашәа бҭахума, лакобашәа бҭахума, зегь реиҳа аҽагашәа ҳәагьы. Ааи, иҟоуп. Нас зегь реиҳа бзиа избоит, уабра ҷыҷка бабаҟаз. Сшәыҳәоит, маҷк иаҳзышәҳәа, шәшьапы шәықәгыла, шәсыркароуп, еилыскаауеит, аха. Уабра ҷыҷка, уаҳа, бақәҷарқәа баҟоу, уара, уаннан, уаннан, бара мыжда, иҟалазеи рымҳәеи бара, уа. Алаф ашәа заҟа шәхыҵуеи? 75. Иҭабуп, агәабзиара агәамч шәзеиӷьасшьоит. Анкьатәи Нарҭаа излареиԥшыми уажәтәи Нарҭаа? Анкьатәи Нарҭаа усҟан аҵара ыҟаӡамызт, анотақәагьы ыҟаӡамызт, аха абарҭ ашәақәа зегьы мырӡыкәан убри Нарҭаа ԥхьаӡа ианцәырҵыз, нас уи 1139 шықәса рзы ицәырҵит, усҟаноуп ианеидикыла, Платон Ԥанцулаиа ҳәа дыҟан, убри еидикылт, егьит, нас ари 21-тәи ашықәсқәагьы иҟаз ижәдыруоуп, урҭ гәаҟрыла абри еидкыланы иман, аха урҭ, нас, ажәытәӡатәи ашәақәа иӡқәазгьы ыҟоуп, уажәы ирымҳәо иӡқәазгьы ыҟоуп. Егьыс, нас 50-тәи ашықәс ааны Иван Кортуа, аетнограф, амузыкатә ҭҵааҩы, акомпозитор, убри еизигеит 48 шықәса рзын, 1148 шықәса рзын, убысҟан еидикылаз рҟны уа ашәаҳәацәа рацәаҩын, аҟазацәа, аԥхьарца азырҳәоз, ачамгәыр азырҳәоз, аҩымаа азырҳәоз, аҿарпын азырҳәоз, ашәа ацҳәо иадырҳәон, убас абаҩхатәра дуӡӡақәа рыман. Убырҭ имырӡыкәан иааргозоуп ҳара уажәы иахьа арахь нас иаҳго. Убри имырӡыкәан иааргоз, иҳаҳауаз, иаҳбоз, нас усҟан ҩнаҭацыԥхьаӡа ашәаҳәацәа ыҟан. Вот Нарҭаа рдагьы ҩнаҭацыԥхьаӡа ашәаҳәацәа ыҟан, ҭаацәаратә шәаҳәацәа ыҟан. Егьыс, нас, ишԥашәасҳәари, ахәыҷы рацәа змамыз аӡәгьы дыҟаӡамызт усҟан, анхара шыцәгьазгьы, аҭагылазаашьақәа шыцәгьазгьы, зегьы дыруп ахәыҷы рацәақәа, ахәыҷы рацәа ҩнаҭацыԥхьаӡа иҟан, хәҩык иреиҵыз ыҟаӡамызт. Убарҭ аҭаацәарақәа рҟны ранацәа, рабацәа, нас усҟан абалалаика дырҳәон, агитара дырҳәон, амырзакана дырҳәон. Нас убри иацырӷызуа даргьы ашәа рҳәон, убас иҟан. 50-тәи ашықәсазы абни уажәы даҽакы сшаҿу, даҽакы салагоит, аха убырҭ ианеизига гәык-ԥсыкала иаауан. Сара абыржәгьы уамашәа избоит, усҟан амашьынақәагьы ыҟаӡамызт, аашьас иҟарҵоз. Абри арҿиаратә, жәлар рҿиаратә ҩны аҟны акәын, иара нас уа дахагылан, убра иаауан, рҽазыҟарҵон, ашәақәа рҳәон. Сара аҵараиурҭа санҭала, 1965 шықәса рзы санҭала, усҟан нас ақырҭцәа иртәын Аԥсны зегьы. Убри ашықәсан ауп абри аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа анаадырт ҳҵараиурҭа, Аҟәатәи акультура, аҵара, алашара аҵараиурҭа аҟны. Усҟан нас иансаҳа, агазеҭ санаԥхьа, алаҳәара ыҟазшәа анызба, саб сиҳәеит, убра сҭалар сҭахуп ҳәа. Нас аҩнаҭа есымша ашәа ҳҳәон, ҳаб дкәашаҩ бзиан, абыржәгьы абри икәашашьа оумашәа сылахгылоуп. Ирысӡан, ирԥшӡаны даара дкәашон. Ибжьгьы бзиан. Сангьы агитара лырҳәон, егьи, нас ахшара рацәа ҳаныҟалагьы уи ашәаҳәа хыламызма, рааӡара акәын. Иҭамзааит, игәазҭаз ыҟоуп, ахшара рацәа ахьыҟаз, еиҳараҩык ашәаҳәарагьы ыҟан. Ааи. Убри шԥеидҳәалахо шәа? Уи шыҟаз уи ауп, нас, анҭ аиҳабацәа, абацәа, нас, еиҭамны иааиуази, чарак ыҟоума, џьара еизарак ыҟоума, еилатәарак ыҟоума, убраҟа есқьынагьы, нас, ихааидтәало, ҵлак амҵаҿы иааидтәаларгьы, агәылацәа, нас, ухны еиҭанеиааиуан. агәылацәа ахьааидтәалогьы ргәала шьҭырхуазар? Ргәала шьҭырхуан. Нас чмазаҩык дгәаҟуа дышьҭазаргьы, усҟан ахәшәқәа абаҟаз, аԥсуа хәшәқәа ракәын изҿыз. Абри дара еизаны иааиуан, аԥхьарца аанкыланы, амни ихьаа хырҽон. Иаргьы ашәа иҳәартә еиԥш аҟынӡа днаргон убриаҟара. Уи нас ԥсҭазаара ус иҟан усҟантәи аамҭазы. Ахәыҷқәагьы аларааӡозар акәхарын, иаларааӡон. Сара сверсиақәа роуп. Ахәыҷқәа рацәа, нас ахәыҷқәагьы ргәы дмырҿыӷьырц азыҳәан иаарыдыртәалан ааӡагак аҳасабала еицырҳәон, еицдырӷызуа. Ааӡаг, насгьы усҟан алеишәа даҽакала иҟан. Алеишәа аиҳабы изыӡырҩуан ахәыҷқәа, шамахамзар, нас аишәа ду аҟны адуцәа тәазар, ахәыҷқәа аишәа хәыҷы аҟны инаганы идыртәон. Нас абра ныҳәаҿак ныркылозаргьы, ахәыҷқәа адыруҳәа иҩагылон, ахәыҷы рацәа ахьыҟаз. Са сгәалашәоит, нас ҳхәыҷқәан, аха нас аныҳәаҿақәа анааныркыло, адыруҳәа ҳазегьы ҳҩагылон. Ус иҟан аԥсҭазаара, нас уаха шаанӡа итәаны ашәа рҳәон, икәашон, ишәаҳәон, нас ари ажәлар рашәақәа, абарҭ афырхацәа рашәақәа даара ирацәаны ирҳәон, избанзар, нас ҳара ҳаԥсадгьыл иақәымлацыз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Уа аримлианцәа шәҭахума, уа арҭ абырзенцәагьы, аҭырқәцәа, нас Кавказтәи аибашьра иҟаз ижәдыруоуп. Убарҭқәа рызегьы, нас, ирызкыз афырхацәа ҿион, убарҭ ирызкны ашәақәа рҳәон. Афырхацәа, нас ахҭысқәа. Ахҭысқәа. Нас абри ахәрашәа рҳәон, нас уи дыхәны дыҟазар, убригьы уи гәаларшәага дуны иҟан, убри ахәрашәа иара, ишԥасҳәари, аԥсуа иԥсҭазаараҿы иацын иара убри ахәрашәа. Уи аҳәап, атекст атәы ҳҳәозар, ажәақәа ашәа злырхуаз афырхацәа ирызкын, ахҭысқәа ирызкын, аҭоурых аҟынтә иаауан. Абри амузыка шԥаҟоу? Амузыка адунеи иаларсу ажәларқәа зегьы ирзеиԥшӡам. Акитаи, ааи, аҳәап, даҽа стильк рымоуп, ааи, ма Европатәи францызцәа роума, гиумор. Урҭ даҽа, рыжәлар рашәақәа даҽакала иҟоуп. Ари аԥсуа жәлар рашәақәа рмелодиа абантәи аауеи? Абноума, аӡиасоума, аҵар рыбжьоума, иабантәи аауеи? Абри ҳара ҳаԥсны шаҟа иԥшӡоу ижәдыруп, аԥсабара убриаҟара ибеиоуп. Ҳашьхақәа роума, ҳаҵлақәа роума, ҳабнақәа роума, ҳархақәа роума, зегьы, зегь шәаҳәоит, аҵарақәа, абри Оҭар Хәынҵариа рыцҳа, нас уажәы акы ҳшаҿу ҽак ҳҳәоит, аха Оҭар Хәынҵариа абарҭ аҵарақәа рыбжьы нҵаны иҳәеит, убри ала амелодиа ҟаҵатәуп ҳәа абри иҳәон. Аҵарақәа шәаҳәоит, егьи ардәанақәа ҿықә-ҿықәуеит, ишәаҳәоит урҭгьы. Абарҭ рызегьы даара ибеиоу аԥсабараҟны ҳара ҳажәлар ашәа рымҳәар ҟалаӡомызт. Уи ԥсабарала, ҳаԥсабара шаҟа ибеиаз аҟара ҳажәларгьы рдунеихәаԥшышьа еиҳа ибеиан. Ансамбль Нарҭаа раԥхьатәи анапхгаҩы Иван Кортуа, анаҩс 30 шықәса дахагылан Кәасҭа Ченгелиа. Нас урҭ хацәан, иаҳа ражәа еибакуазар ауан, еилибакаауазар. Иара Кәасҭа Ченгелиа зны иҳәахьан, қәралагьы ишсеиҳабугьы, сылеишәа сыԥшӡоуп ҳәа. Шәара аԥҳәыс макьана Нарҭаа аиҳабыс дрырымҭаӡацызт. Саҭанеи Гәашьа дыҟан, амала. Нас шәара уи зны-зны алеишәа аашәырԥшыр шәылшома, мамзаргьы дара, ара избаз, ишызбо ала, урҭ даараӡа ацәажәарагьы бзиа рбоит, алаф аҳәарагьы бзиа рбоит, аҵәиуаҵәарагьы бзиа рбоит, абри адисциплина шәоурц азыҳәан иаашәырԥшуама алеишәа цәгьа? Азыҳәан, нас аԥхьа инеизызкагьы, нас зегьы сырцәыԥхашьон, сара ԥҳәыск, дара рызегьы ахацәа, нас унеишь-уааишь ҳәа зырҳәароуп рызегьы. Нас ирасҳәеит, ҳаизыӡырҩып сҳәеит, мамзар нас, ишәҭахызар сҳәеит, шәара шәыҩнуҵаҟа аӡә далшәх сҳәеит, нас шәыззыӡырҩша ашәақәа, мамоу, бара боуп иаҳҭаху ҳара рҳәеит, бара ари Аполлон Думаа иҳәеит, бара Гәында акәын ибыхьӡтәыз иҳәеит, Нарҭаа раҳәшьа заҵә ҳәа иҳәеит, бара аӡә боуп иҳамоу, ҳабзымдырыр ԥхашьароуп, егьуп рҳәан, дара, дара, дара. Нас зны-зынла ус ацәажәара анхҭаркла ыҟоуп, аха саргьы, нас, саргьы слеишәа даҽакала иҟахуп, егьуп. Ашьшьыҳәа ирхаан, ирԥшӡан ианрасҳәалак, уа рҽааиқәыркуан. Ҳаилибакаауан. Нас алеишәа ыҟамзар иҟалаӡом. Алеишәа ыҟамзар, акымзарак ҟалаӡом. Ҳарзыӡырҩып нас Нарҭаа. Аполлон Нестор-иԥа, шәара Аԥсны абыргцәа рхеилакшәа еиҳабуп, арахь акультурагьы шәаҵгәозаап. Аԥсуа жәлар рашәақәа рҳәара зҿышәҵаада? Иабантәиааи? Сара сабду, саб иаб, уигь дшәаҳәаҩын ҳәон, саб иҳәон. Даара сара шьҭрала сыҭхьынатәуп, Очамчыра араион Аҟәа сынхоит, аха уахьтәуп, схәыҷра зегь уа исхызгеит. Ҳгәыла Бигәааз-иԥа ҳәа даан, 19-тәи ашәышықәсазы ҳәа, абри сабду Доумаа Ҭазқали иареи еидтәалан ашәа анырҳәалак, аԥсы дгылон рҳәеит. Убыс иҟан. Сабгьы Нарҭаа дрылан, Костиа Ченгелиа напхгара аназиуаз. Ҳаб ихылҵыз 10-ҩык ауааԥсыра ҳаҟан. Ҳара ҳколнхараҿы 50-тәи ашықәс анҵәамҭазы ансамбль еиҿыркааит. Акәашареи ашәаҳәареи. Убраҟа ҩыџьа аишьцәа, ҩыџьа аиҳәшьцәа, ԥшьҩык ҳаб ихылҵыз ҳалан. Анаҩсан Костиа Ченгелиа ианеиҿикааз ансамбль «Ерцахә» аҿы 12 шықәса убри ансамбль аҿы ашәа сҳәон, ақыҭаҿы напхгаҩысгьы саҟан. Егьыс аинститут сышҭаз арра сыргеит, 63 рзы ҳәа, Валери Бигәаа ҳәа дыҟоуп, апрофессор, қыҭак ҳатәуп, ҳаигәылацәан, ҳаицыргеит, уигьы дшәаҳәаҩ бзиан, хышықәса ашәақәа ҳҳәон, ҳкәашон. Шәабаҟаз арра? Псковтәи област аҿы ҳаҟан, Ленинградская армиа ҳәа иахьашьҭаз. Убра акәызма ашәақәа ахьырзышәҳәоз? Убра ашәақәа рзаҳҳәон, шәасҳәап, Ленинград арратә академиаҿгьы ҳақәгылеит, ҳаргеит иреиӷьыз аномер ҳәа. Убраҟагьы аԥхьахә ҳарҭахьан. Иарбан ишәҳәоз иреиӷьыз аномер ҳәа, ԥсыуашәазма? Уа ҳкәашон. Валери сареи арраҟынтә ҳанигьежь, уахынлатәи аҟәшахьы ииаҳган, аҳәынҭқарратә ансамбль Ражьден Гәымба аус аниуаз, убысҟан ансамбль аҿгьы ҳкәашон. Абас сҵаар сҭахуп, игәхьаажәго ашәа арбану, аха уажә лассы-лассы иумаҳауа? Иашацоуп, ҳара Аҭхьына ашәаҳәацәа бзиаӡақәа ҳаман. Нур ҳәа даҟан Вауба, уи абри астол амҩаԥгара азыҳәан дыпрофессорын. Иареи сареи цәгьала ҳабжьы еиццон, дантәоз сидиртәалон, ашәа еицаҳҳәон, алаф ашәа ҳҳәон. Амза ҽацәаз лыԥҳа дрымгеит, ианынаскьа радада рҳәеит. Абри ашәа анаҳҳәалак итәаз зегь рнапы ҳзеинырҟьон, абас иҳауан. Нас аԥсуа шәақәа абри иаҳҳәоз Уазбақь, нас Смыргәыд Ица, урҭ ашәақәа зегьы сынхәыҷыз аахыс издыруеит, иаҳҳәон. Аҩнгьы иаҳҳәон, ҳаб 110 шықәса ихыҵын дыԥсит, дыԥсаанӡагьы ашәа иҳәон. Иарбан шәоу иаҳа шәаб ииҳәоз, ишәгәалашәараҿы инхаз? Абри Нарҭаа рашәа иҳәон, Нарҭаагьы дрылан иара. Нас Уазбақь иашәа иҳәон. Ибзиоуп, Аполлон Нестор-иԥа, иҭабуп аиҿцәажәаразы. Гәыбзиара шәзеиӷьуп. Абри аԥсуа жәлар рашәақәа рымацара роума аус здыжәуало? Аԥсуа жәлар рашәақәа роуп макьана ҳазҿу, аус здаҳуло, избанзар, иӡыр ҟалоит ҳаԥсуа жәлар рашәақәа. Ҳара иҳамҳәар, Нарҭаа ирымҳәар, аҿар ирымҳәар, иӡуан. Нас аҿар хәыҷык иԥсахны, ацәа ахамкәа, аԥсуа цәа ахаӡамкәангьы иҟарҵақәо ыҟоуп, шәа ижәдыруеит изысҳәо. Убырҭқәа рызегьы сырцәшәоит сара хаҭала, сара схаҭа сырцәшәоит, дара Нарҭаагьы убриоуп. Аиҳарак нас, уа нас аԥсуа жәлар рашәақәа рацәаӡаны иҟоуп. Ирацәаӡаны иҟоуп шәҳәеит, заҟа ыҟои? Иаҳдыруо, лассы-лассы иҳаҳауогьы ыҟоуп. Уи лассы-лассы иҳаҳауогьы ыҟоуп, иаҳмаҳауагьы ыҟоуп. Убырҭ иаҳмаҳауа рацәаны иҟоуп. Абра Лиосик Кәарацхелиа ашәа аацәыриган иҳәон. Убри уи нас сара издыруеит, иацсҳәар ҟалон, егьи нас иацсҳәеит, егьит, аха убарҭ аӡәгьы иҳәаӡом. Нас ари Ахра ашәа, Ахәра ашәа, нас абри аҳәынҭқарратә ансамбль аҟны ауп, егьырахь аӡәгьы иҳәаӡом. Нас Аԥшькьаҿ-иԥа Манча хаҵа ыҟоуп, Наԥҳа Кьагәа ыҟоуп. Абарҭ ашәақәагьы нас иӡыргатәуп, ирҳәароуп. Уи наџьнатә аахыс нас афырхацәа ыҟан. Усҟантәи аамҭазы ицәырҵыз афырхацәа, урҭ нас иурӡыр ҟалаӡом. Урҭ шьҭа ицеит раамҭа, уи иҟазароуп. Убарҭ ашәақәагьы ыҟазароуп. Нас ари Аџьынџьтәылатә еибашьра 41-тәи, 45-тәи ашықәсқәа раангьы, Володиа Ҳарази, егьи Ԥачлиа, нас Агрба, абарҭ нас афырхацәа, асовет фырхацәа ҳәа иҟаз убарҭ, нас урҭ ирызкны иҟан ашәақәа, Ражден Гәынба ирацәаны иҭижьхьан. Урҭгьы нас анотақәа ирнызароуп. Рнотақәа нас напыла иҩраны иҟақәо ыҟоуп, егьыс иҟоу ыҟоуп. Убарҭқәа рызегьы рмырӡроуп ҳара хықәкыс иҳамоу. Нас акомпозиторцәа, ҳаԥсуа композиторцәа рашәақәа, нас уа алаф ашәақәа ыҟоуп. Егьи ажәлар рашәақәа, алаф ашәақәагьы ыҟоуп, абра Кәыта Шьыта иҳәа ирҳәозгьы, убригьы нас уи Сергеи Чкотуа иоуп иара, нас, иҟазҵаз, аха уигьы ажәлар рҟынтә иаагоуп. Убри ишәҳәаз, абри Владимир Ҳарази изку ашәоума, Валери Ԥачлиа изку ашәоума? Уи ҳара адырраҭара анҭаҳаиуаз, маи 10 инаркны, уажәы иаҳҳәап, сара абни Ԥачлиа изку смаҳаӡац, ус иалҵит. Артистцәагьы рыздырӡом, Рамина, баргьы ибзымдыруазар акәхап, уи усҟан ирҳәаӡом азыҳәан. Уажәшьҭа иԥсуа, изҳәо дыҟамзар акәхап. Мамоу, уи абас аганахь инышьҭаҵашәа иҟарҵеит. Иаргьы аҳәарагьы уадаҩзар ауеит, сыздырам уи ашәа. Аха абыржә иаҳҳәап, маи 10 аныҟаз ҳара ҳашәақәа, аԥсуа фырхацәа ирызку ашәақәа ҳамазҭгьы ицәырҳамгоз, иара саргьы сышәзасит, џьара аӡәыр иҳәома сҳәеит, аха аӡәгьы иҳәаӡом сҳәеит. Нас арадиоҿы иҳаԥшааит, абри арадиоҿы, аԥсуа телехәаԥшра арадиоҿы ирацәаӡоуп архив. Уаҟа Нора, Аллаҳ дылзылԥхан. Ленора Барцыц-ԥҳа илдыруеит, ирацәаны убырҭ аус адызулашагьы ыҟам, уи шәара шәхалагьы шәзышьҭымхуазар акәхап, аха иара ансамбльк, иара Нарҭаа, шәара шәеиқәшәар зегь рыла, репетициақәа аамҭан шәымоугьы зегь шәеиқәшәаны, ма шәара шәансамбль аума, ма даҽакума, заҟа шәзышьҭыхуеи арепертуар, заҟа, 20 ашәа, 30, ну, џьара, аиеи, џьара цәаҳәак ыҟами, пределк ыҟами. Уажәы ансамбль Гәындаҟны 40 ашәа ыҟоуп. Избанзар, урҭ нас мчыбжьык хынтә ҳара аҽазыҟаҵарақәа ҳамоуп. Нас анҭ иаҳҳәақәахьоугьы еиҭа иаҳҵоит, егьыс аҿыцқәагьы ус иҟоуп. Уи нас уа ажәлар рашәақәагьы ыҟоуп, егьи акомпозиторцәа рашәақәагьы ыҟоуп, аха араҟа абарҭ ажәлар рашәақәа убарҭ рмырӡра азыҳәан уи лассы-лассы аҽазыҟаҵарақәа аҭахуп. Нас дара-дара уажәы аӡәы иидыруа иаацәыригар, егьырҭ иаадырӷызуеит ашырҳәа урҭ ашәақәа. Ус иҟоуп. Уи уҽақәуршәароума? Ааи, издыруа ашырҳәа иҽақәиршәоит. Иҟоума абас аҳәса ирымҳәо жәлар рашәа? Жәлар рашәа ирымҳәо, Уажәы ирацәаны ирымҳәақәо ыҟоуп, аха егьыс, Аԥҳәыс илыдмырҳәо ҳәа ишеилыскаауа еиԥш, аԥҳәыс илыдмырҳәо, ус иҟаҵами, аԥҳәыс лыбжьы знымаало. Ахацәа, ахацәа роуп изҳәо, аха абри аԥҳәыс лыбжьы наалаӡом ҳәа ирҳәо, ахацәа, убри ашәа ахацәа рыда аҳәса иҟоума, ирҳәаӡом, ирнаалом ҳәа. Уи аҩызагьы, уи нас уи ԥышәа ҟаҵатәуп, иара ҟаҵатәуп, аԥҳәыс илҳәартәгьы ҟаҵатәуп. Избанзар, аԥҳәыс лыбжьы ани ахаҵа ибжьы еиԥшӡам. Ахәрашәа. Шамахамзар ахәрашәа зҳәо ахацәа роуп. Ахрашәагьы зҳәо ахацәа роуп. Агьи ԥшькьаҿ-иԥа Манча хаҵа зҳәогьы ахацәа роуп. Агьи хәаҭ-хәаҭ иашәа зҳәо, рызегь урҭ ахацәа фырхацәаны иҟамзи, афырхацәа рашәақәа ахацәа ирҳәозар. Хаҵа бжьыла, хаҵа бжьыла, ахәрашәа, Нодар Кәарҷиа иашәа, уи даара ибзиоуп. Иара иашәа. Исҳәар сҭахын, аха убас сацәшәон, нас ибҳәароуп, иҳәеит, аус адызулан, исҳәеит, аха абри шәиашоуп, ахацәа ртәы иҟоуп абри аҳәса ирнымаало. Хәыҷык аус адызулеит, ауаа иргәаԥхеит ҳәа ус сарҳәеит, аха сшәон, уамакала сшәон убри назгоз ашәа. Ушԥамшәо, уи шьоукы-шьоукы ус иҟоуп, са ибзианы исҳәеит ҳәа. Ус акәны, бара иахыбҳәаз иҭабуп идуӡӡаны, сшәон ҳахьыбҳәаз. Избанзар, ауаҩы есқьынгьы дшәозароуп, игәы хыҭ-хыҭуа абри дшәаԥ-ааԥуа дыҟазароуп. Дымшәозар, уи нас ишабалак аҳәара ианагаӡом. Абри уҽақәуршәароуп, шәҳәеит аԥсуа ашәа. Иаҳҳәап, иара амелодиа узымдыруазаргьы, абри ажәа ацырӷызра. Ацырӷызра, иаҳҳәап, аӡәы идыруазар, аӡәы иааимырӷызуеи, зыбжьы бзиоу иаразнак ибжьы ақәыршәаны диццо. Анотақәа узымдыруазаргьы. Мамоу, анотақәа аҭахӡам уи. Уи ишԥаҟалҵо? Анотақәа ыҟазма уаанӡа? Ну, бжьыхкыла Иҟазаргьы, зыбжьы бзиоу анааиқәшәалакгьы, зыбжьы бзиоу анеиқәшәалакгьы, арӷызра мариахоит. Дара-дара еиԥырхагамхакәа, рыбжьқәа урҭ еиҭакнами ишырҳәо, дасу ихатә бжьы имами. Ааи, дасу ихатә бжьы имоуп, аха акымзарак акы еиԥырхагаӡам. Уажәы Рамина лыбжьы ԥшӡоуп, сара исгәаԥхоит, ибеиоуп, амч амоуп, аха дызусҭазаалакгьы изҳәома жәлар рашәа? Лара лыбжьы анаалома жәлар рашәа? Жәлар рашәа, уи изеиԥшроу еиԥшуп ашәа. Ашәоума уи? Ааи. Ашәоума? Ашәа иаҳҳәап, Соломон Бӷажәба иҷыгәӡа илҳәо. Ашьыжьымҭанӡа ашьада ршьазы, ашьыжьымҭанӡа ашьа, Соломон ахаҵа уа. Ԥҳәыс лакәын ирызҳәоз. Мамоу, аха исҳәап. Соломон ахаҵа, нас уи иара изкымзи, лара аԥҳәыс илҳәон. Саб исзеиҭеиҳәон убри ахҭыс. Уажәы ашәа аамҭа ааит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳарзыӡырҩып. Жәындәрыԥшь дтәуп Ҟәыруа Ваниа Дамеи-иԥа. Заҟа шықәса шәхыҵуеи? 86 сырҭоуп. Шәара изҿышәҵаада абри жәлар рашәақәа? Ну, аԥаса ус иҟан, ҳара ҳахәыҷны ашкол ҳанҭаз, ашколқәа рҿы хабалак ахорқәа ҟарҵон. Иҟарымҵаргьы ҟалаӡомызт. Убра хәыҷқәак ҳҵеит, егьит. Нас абри ҳаибашьра анеилга, Гәынба Ражден абра Гәдоуҭа длеины ахор еиҿикааит, убра раԥхьа сақәшәт. Нас убра иниҵәаз ахәыҷқәа роуп уажәы, даргьы иӷәӷәаны сыҟам, аха инызбаатәыз хәыҷқәак абас исҳәоит иахьагьы. Шәара шәҭаацәараҿы шәани шәаби ашәа рҳәоны шәгәалашәома? Урҭ изымбаӡеит, дара ашәа рҳәозаргьы сыздырӡом. Избан, ишԥаҟалеи, изышәымбеи? Сыбжь ҭгәыҵаан са санын, дара ԥшьит иаарықәшәаны. Убас иҟалан, аҭаацәараҿы заҟаҩы ахшара шәыҟадаз? Ҳара фҩык ҳаҟан, хҩык аишьцәа, хҩык аиҳәшьцәа, ҳани ҳаби ирхылҵыз. Ҳашьеиҳабы 42-й год азы аибашьра ду дыргеит, уа дҭахеит. Егьырҭ саҳәшьцәа ԥшьхьеит, саби сани ирхылҵыз сасны дыҩдаҟаӡам. Шәара шәзааӡада, нас, шәани шәаби шәхьымӡазар? Саҳәшьеиҳабы лоуп. Саҳәшьеиҳабы 15 шықәса лхыҵуан, абри сара сан даныԥсы, хымз схыҵуан рҳәеит. Убри инаркны саҳәшьеиҳабы лоуп сзааӡа. Абри ҳазегьы, ҳаиҳабыз лакәын, лара ҳазегьы ҳлааӡеит, ҳазегьы дымцаӡеит, лҽаларжәит ҳа ҳзыҳәан. Шәхала ашәа аҩны ишәҳәома, иаҳҳәап, асцена анҭыҵ, ианбашәҳәо убри ашәаҳәара? Ҳара нас ҳанхацәами, ауҭра ҳҭоума, игәышк ҳкума, егьума, ашәа инагь сҳәоит сара. Ус иаҳҭышьҭроуп. Ашәа сҳәоит, сыхгылоу, сыхиоу, уҭрак сҭазаргьы, ашәак нысымныҟәо ҳаҟаӡам. Иарбан шәоу, иаҳҳәап, аигәышә аннышәго ишәҳәо? Абри Лакоба иашоуп, енагь бзиа избо, аха уи уажә ирҳәаӡом, ирҭахымшәа, ирҭахшәа, уи иаԥхьаиҳәатәу ауп иара. Уи иҵкьыс иӷәӷәаны уи иаамҭа дынҭагылаз аамҭа, уи еиҿикааз, еиҿызкааз ауаҩы дмаҷуп ҳаԥсы ацәыздыруа. Лакоба, абыржә еиԥш ахаҵа иаамҭазы рҳәап, ахақәиҭразоуп. Уа, сарайда, уа. Иҭабуп. Уажәы аҽазыҟаҵарақәа шәаҿуп, иабаӡырышәгои? Аконцертқәа шәымоума уажәы? Аконцертқәа, нас, абри амза 30 азын, апрель, убысҟан абри ФСБ ҳәа иҟоуп. Убра аконцерт, нас, аурысқәа имҩаԥыргон, убраҟа ҩ-номерк ҳҳәеит. Азал аҟны зегь ршьапы иқәгылан. Саргьы уа сыҟан, избеит. Ршьапы иқәгыланы аинҟьара иаҿын. Уа нас ҳапрезидентгьы дыҟан, зегьы ыҟан, аиҳабыраагьы даара иргәаԥхеит. Абри, нас, иргәамԥхогьы, аха есқьынгьы ауаҩы, ишԥасҳәари, игәы намӡозароуп ашәаҳәаҩ. Ашәаҳәаҩ игәы намӡозароуп, избанзар, игәы шаҟа инамӡо аҟара, убриаҟара иаҳа иҽазыҟаиҵоит. Деиӷьхоит. Иаҳа деиӷьхоит, ааи. Убри аконцерт аҿы убас ирацәаны ауаа иҭаргалон аинтернет, абри Нарҭаа рықәгылара. Рықәгылара даараӡа ирацәаны изгәаԥхаз ыҟоуп, лассы-лассы абас иаҳбо иҟалааит. Ажәлар игәхьааргоит, ажәытә иҟаз ашәақәа. Сҩашьозар ауеит, сымҩашьозар сыздырам, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы иара аԥсуа культура адырраҭара амҩаԥгара сахьалагаз акәу изызҳәоу сыздырам, сацклаԥшуазар ҟалап, абри ҳара ҳкультура хәыҷык, ну, аҽеиҵнахуашәа збоит, иаҳҳәап, дара Нарҭаа рцәырҵроума, иҵегьы анатәриуаа рцәырҵроума, иҵегьы аҿарацәа баҩхатәра змоу, иара Аԥсны жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ансамбль, Валери Ҭаниа дызхагылоума, акапеллаа роума, абас анахь-арахь еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла хәыҷык аҽышьҭнахуама, са иснарбо ус акы ыҟаҵәҟьоуп. Иашоуп, иашоуп. Избанзар, уаанӡа акәашарақәа рымацара. Иааҟәымҵӡакәаны акәашаратә коллективқәа, акәашаратә коллективқәа, акәашара мацара акәымкәан иара, иаҳҳәап, ҵаралашаратә ҵараиурҭақәа рҟынгьы, нас ашколқәа рҟны. Усҟан уаанӡа олимпиадақәа ҟарҵон, ахәыҷқәа рҽазыҟарҵон, ашкол хәыҷқәа рҽазыҟарымҵози. Сара схаҭа ашкол аҟны олимпиада аныҟаз, ҳзыҳәан уи ныҳәан. Избанзар, ахор, нас актәи аҭыԥ згаз Аҟәаҟа даара ишьҭыхуан, егьиуан, усшәа иҟан, егьин. Ҳа ҳаныхәыҷқәазгьы ахор ыҟан. Аиеи, ахор ыҟан. Уажәы ахор ыҟаӡам. Уажә зыбжьы бзиоугьы дуздырӡом, зыбжьы бзиамгьы дуздырӡом. Ахәыҷқәа, аҿарацәа. Уажә сара сҟны иаауеит, нас, убра ахҩык ахәыҷқәа абра зны ҳанықәгылозгьы, Гәында абра ашәа анырҳәозгьы, Амҭа ахҩык ахәыҷқәа, убарҭ рыхҩык бзиа ибаны иааит. Абарҭ ачамгәырқәагьы дара иаархәт, убас, нас, арҭ шәҟны ҳҽазыҟаҳҵар ҳҭахуп рҳәан, схы шԥархызбаауа? Мариачка хәыҷы. Мариа хәыҷгьы аҩбатәи акласс аҟны дтәоуп, сара чамгәыр сҵар сҭахуп, Роза Расим-иԥҳа, лҳәан даакылст. Уи ус дыҟоуп лара. Лнапхәыҷқәа хьӡаӡом, иахьӡаӡом, лнапқәа зегь дара роуп. Лритмика шԥабзиоу. Ааи, дкәашоит, дшәаҳәоит, дхәыҷ бзиоуп, мамак. Зегь лылоуп. Лабду длыман дааит, Нодар Пилиа. Длыманы дааит, сара сҽазыҟасҵо уахәаԥшроуп ҳәа лҳәан, лаԥхьа сыргылан салцеит, иҳәеит. Жәаха диан длыман днеит. Изхысҳәо абас ахәыҷқәа бзиа ирбароуп ажәлар рашәақәа, нас иара ҳаԥсуа композиторцәа рашәақәа. Иара усгьы ахәыҷқәа есқьынгьы ирлааӡалатәуп. Сара бзиа изызбоз аҩнаҭа исаҳауан, ашкол аҟны исаҳауан, убри азоуп ажәлар рашәақәа зегь бзиа изызбо. Акомпозиторцәа рашәақәа уи нас. Сара сымхәынџьиоуп, Мхәынџьиа Славик, Ҷандаратәуп. Саныҷкәын ашкол саналга, абра акультпросветучилищеаҿ сааит, Шьараҭын иҟоу. 1969 рзыҳәан убри акәашара ҳалаиргеит Едуард Ухаевич. Убрантә сшьапы ихызгеит, нас ус агастрольқәа рышҟа ҳцон, ҳаауан, Москва, 1974 шықәса азыҳәан убра саанхеит. Убра аусура салагеит Москва. Едуард Ухаевич убра дсызнеилон, аус изуа гәеиҭон, убас интерес убас икын, иԥсы сакәыхшоуп. Москва саннеи, убра автобус сақәтәан сара. Автобус сахьақәтәаз амаршрут аҿы «Кац дызмахәаз Уазбақь ахаҵа» ҳәа ауаа иақәтәаз, абри дхагахма ҳәа ԥсуаҵас ашәаҳәара салагон, егьиуан. Амашьына ахьныҟәышәцоз амаршруткаҿ акәызма ашәа ахьышәҳәоз, нас аурысцәа иныҟәышәцоз, иныҟәышәгоз ишԥарыдыркылеи, рнапы шәзинырҟьозма? Нас инцо рнапы инҟьаны ицон, абзиара шәзыҟалааит сҳәон. 75 шықәса схыҵуеит, Аԥсныҟа сааит, хәҩык ахәыҷқәа сымоуп, хҩык аҷкәынцәа, ҩыџьа аӡӷабцәа. 54 шықәса ҵуеит Тҟәарчал соуижьҭеи, ақыҭа Лаԥақәашь сатәын. Заҟа шықәса шәхыҵуеи? Сара 65 шықәса схыҵуеит. Абри ҳанмаҷқәаз инаркны, абри даара ҳани ҳаби егьрылан. Ргәанҿыхуаз анааидтәалоз ирҳәон, ҳаргьы уи нас ианыцҳарӷьоз уазыҟан. Ҳара аишьцәа ааҩык ахшара ҳрааӡеит ҳани ҳаби. Иашьеи еиҳәшьеи, хәҩык аиҳәшьцәеи, хәҩык аишьцәеи. Аӡәкы аибашьра анаҟаз ара Гәымсҭа дҭахеит, егьыс иашьеиҳаб дыԥсхьеит, егьырҭ хҩык ҳауп. Шәара шәеиԥш ашәа рҳәома егьырҭгьы? Зегь шәаҳәацәоуп, аха са сеиԥш аӡәгьы ихаликаауам, сара схалыскааит. 15 шықәса ҵуеит сара абри саҿуижьҭеи. Абри ашкол ҳанҭазгьы аколхоз аҟны ашәа ҳдырҳәон, абри Лакәаба иашәа сдырҳәон сара, шәнеибац, шәнеибац. Ишԥаҟаз иара, хәыҷык иаҳшәырбеи? Шәнеибац, шәнеибац, аԥсуа рыҷкәынцәа, нас, уа, Лакәаба ҳәа абри ҳҳәон. Сара абра иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Нодар Кәарҷиа, иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп Роза, саалыкәыхшоуп. Бзиа ҳалбоит, бзиагь даабоит, Нарҭаа ҳаҳәшьа ҳәа илаҳҳәоит. Аполлон сиқәшаҳаҭ, Нестор-иԥа абригьы абас. Рамина илҭиз азҵаара, нас даҽаџьара ҳаианагеит. Ишәымоу шәаԥхьаҟа апланқәас, џьара акыр аконцертқәа иҵегьы Аконцертқәа ҟаҳҵар ҳҭахуп абыржәы ҳапрограмма, нас ҳзышьақәыргылар, 10-ҟа, 12-ҟа номер ҳзыҟаҵар, нас ақыҭақәа рахьгьы ҳцаны идҳарбар ҳҭахуп, иауазар. Нас ара Аҟәа ақалақь аҟынгьы афилармониа аҟны ҳзықәгылозар ҳауп. Иара убас НТВ аҟынтәи Малахов имҩаԥиго. НТВ акәӡам, НТВ акәӡам. Россия. Аурыс, аурыс, Россия, Россия один. Россиоума, аиеи. Убра Малахов, нас убра адыррақәа ирҭагеит, нас убра шәзааиуазар, егьузар ҳәа ари Ҵәыџьба хәыҷы Абзагә. Абзагә. Нас Кетиа дыҟоуп, Кетиа ҷкәынакгьы дыҟоуп, убарҭ аҭел исзасҭ, абас шәазыҟашәҵар рҳәеит, ианышәҭаху аамҭазы шәааиртә иҟаҳҵоит аҭагылазаашьа рҳәеит, абри Малахов иҟынгьы. Уи еиҳау акгьы ыҟаӡам. Ҳаԥсуаа иакәшан иаахьан Иапониа инаркны Нарҭаа. Убра ҳнеир акымзарак акы Золотой павлин ганы Венгриа Нас 74 шықәса азыҳәан усҟан идырбгеит, идырдыдит. Нарҭаа реиҭаира иҵегьы ҳабла иабап ҳәа сгәы Иахуеит. Анцәа иуазар. Сара исылшо хәыҷы Шәцома Малахов иахь? Шәцома Малахов иахь? Шәгәы иҭоума? Уи ҳцоит, уаҩ ҩбаҟа номер ракәхоит иҟаҳҵо. Ҩ-номерк бзиаӡаны ҳҽазыҟаҳҵар. Ишԥаԥсым, акгьы акы аума иаԥсоу? Убри аҭагылазаашьа, нас, абри аҟәрышь аганахьалагьы аҭагылазаашьа бзиак ҳаур, ҳзымцои? Ирылшару шәыҷкәынцәа? Ирылшароуп. Ирылымшар ҟалаӡом. Ну, иарбан шәоу ишәҳәарц ишәҭаху уа шәнеир, шәгәы Нарҭаа ирызку. Нарҭаа ирызку ашәа, убри нас иара Нарҭаа рыхьӡуп. Аманшәалара. Сара Смарыхә Быб-Џьуб исыхьӡуп, Ражден иԥа, Аацытәуп, Афон сынхоит уажәы. Заҟа шықәса шәхыҵуеи? 75, 75. Агәыбылра абаашәгеи, аҩнаҭаҿоума, мамзар ус аҟыбаҩ шәылан ԥсабарала? Аҩнаҭаҟны сани саби урҭ ашәа рҳәон, сан агитарала рҳәон цәгьала ибзианы. Уаха нас ҳара бжьҩык аҭаҳцәара ҳаҟан, ԥшьҩык аишьцәа, хҩык аиҳәшьцәа ҳаартәаны, агитара ҳагәҭылатәаны абас иалырҳәон. Усҟан жәытә ашәақәа Гәдиса иашәа, Лакоба иашәоума, абарҭ рацәаны ашәақәа ҳларҵон ара, нас ашкол аҟны. Ашкол аҟны усҟан убри иара иаԥын, ашкол аҟны ашәаҳәара ыҟан, акәашара ыҟан убри. Абри ҳан агитара аашьҭыхны илырҳәон шәҳәеит. Убри ныҳәак аныҟаз акәзу, убри мзызк амазма? Мамоу, уи ҳара ус, абри нас мчыбжьык знык ҩынтә абас дааҳалатәаны, нас уахыхь, нас уаха шьыбжьхьаҳак, нас акранаҳфалак, нас ҳанатәон, лара ҳагәҭыдлатәон, ашәақәа убыс. Лара ибзианы илҳәон, лыбжьы ҳаргьы лыцҳҳәон, абас иаҳлырҵеит. Нас абри сышнеиуаз, Роза Расим-иԥҳа Чамагәуа абри салалгалеит абра, нас ашкол саналга, 76 рзыҳәаны, абра училишьче Аҟәатәи, усҟан Қаԥшь акәын иҟаз. Убысҟан убас иҳәеит, ашәаҳәара бзиа убома, иҳәан. Ҳаи, бзиа избоит, сҳәеит. Нас иаҳа бзиа убо, иҳәан. Абри Уазбақь ашәа бзиа избоит, сҳахан ицрыга, иҳәан, иаацрызган егьи, нас убыс, всё, уаҳа акгьы умҳәан, ҳаҭахӡам. Уаҳа акгьы аҭахӡам, иҳәан. Убра сшыҟаз сзаламгаӡеит, нас арра. Арра сыргеит. Арра салганы, 70 шықәса азыҳәан санааи, нас ушьҭа уажәит ашәаҳәара закәи рҳәан, нас уахь саасымцаӡеит. Убри нас Афон иҿкааны иҳаман ҳарҭ ашәаҳәара акәашара, Чынча Шлатр ҳәа дыҟан, Ҟасҭеи иԥа, уи даара дазҟазан иара, 42-ҩык убрысҟан акәашацәагьы ыҟан, ашәаҳәацәагьы ҳаҟан. Усҟан уи акапеикгьы ҳауӡомызт, аха нас ҳаусура аҟынтә убас ашәа ҳҳәон, ирацәаны иҟан убри ансамбль. Уажәы ишәоуама ауалафахәы? Уажәы ишәоуама ауалафахәы? Ну, уажәы иаҳауа исҳәар, аччара шәалагоит, нас ихәыҷышәа иҟоуп, егьоуп азыҳәан аӡбахә сҳәаӡом, аха уи сара иара бзиа избоит азыҳәан, нас уи сзаҟәыҵӡом, иара акгьы смоургьы сзаҟәыҵӡом, избанзар ушьҭа сажәит, ус сшаҿу ус сцалароуп. Шәацәымаашьаӡо, ацара-аара ус имариамзар акәхап. Мамоу, уи бзиа убозар уцәаашьара ҟалаӡом, уи бзиа избоит азыҳәан сцәаашьаӡом. Исҭахуп шәаргьы шәак ҳгәалашәыршәар, уажәы арепертуар аҿы имаҷны иуԥыло, иқәҿаханы иҟоу шәак аԥсуа жәлар рашәа, ус ма шәхәыҷра иадҳәало шәак. Гәдиса иашәа ҳамҳәаӡеит. Хәыҷык иҟалозар. Уарада, Гәдиса хаҵа, уарайда, си уарайда, уарада, аҵыс амҩа сабла ҭихуан, шәарах амҩа сапҟа ԥиҵәуан, уарада. Иҵегь иацуп уи, нас. Иҭабуп, иҭабуп. Ари аԥсуа культура анаҳҳәо, ахырхарҭақәа рацәоуп, иҟоуп амузыка, иҟоуп акәашара, уажәааигәа арок шәаҳәаҩцәагьы ҳаман, еиуеиԥш аестрадацәа ҳаԥхьоит. Ахырхарҭақәа рацәоуп, аха зегьы, зехьынџьара хәыҷык аҽышьҭыхра ҟалар, зехьынџьара аҿиара ҟалар, иара аԥсуа культура шынеибаку ианымԥшыр залшаӡом, аха зысҳәо, зегь раԥхьаӡагьы игылоу ҳара цәала, шьала, дала иаҳзааигәоу, ишәҳәан еиԥш, аԥсуа жәлар рашәа зхылҿиаауа аӡыхь акәзар, аҵла акәзар, аҵарақәа ракәзар, ҳашьхақәа ракәзар, ус анакәха, ҳа ҳахьынхо, ҳҭыԥ ҳадызҳәало, ҳаԥсуааны ҳҟазҵо ҳажәлар рашәақәа роуп. Уи зегьы ирзымҵыргьы, зегьы аӡәаӡәала ирыдрымкыларгьы, хшыҩ змоу, адырра змоу ианеилыркаалак, заҟа ихадоу убри ҳажәлар рашәақәа ианацгәалак, ианышьҭырхлак, Аԥсны иахыҩуа иуаҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абыржәы Раминагьы лымҳәеи, аконцерт аҿы афилармониаҿы ианықәгылаз зегьы-зегьы адруҳәа ишадгылаз, зегьы аинтернет ишҭарҵаз, уажәы ус иҟоуп аамҭа, ауаҩы адунеи аҿы иџьеишьо идгалара даараӡа ицәгьоуп. Иџьеишьо. Уара иунаало абри аԥсуаа иҳаҟәну, убри ала ҳџьаршьартә, ҳрыдыркылартә, ҳреиҳахартә излаҟаҳҵо ҳара иаҳтәу алоуп. Иара аҿарацәа абыржәы иахьцозаалакгьы, Москва ицома, Ростов ицама, Краснодар ицама, адыга жәлар рыҟны ицама, ихаблак аԥхьахәқәа рыман иаауеит. Избанзар, ԥсабарала ҳара ҳбеиоуп. Ҳара иаҳтәуп. Ԥсабарала ҳбеиоуп. Нас ишԥаҳҳәари, ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит, Роза Расим-иԥҳа, шәара алаф ала ишышәҳәо еиԥш, шәыҷкәынцәагьы, Нарҭаагьы, сыздыруам, шәара шәроль Саҭанеи Гәашьа лакәу, Гәында ԥшӡа, ҳаҳәшьа рҳәеит дара, Гәында ԥшӡа шәакәу, уи ус бзиоуп даараӡа. Зегьы ҳгәы иаахәеит, иахьа ҳара ара ҳанырзыӡырҩуаз, ана ҳастудиаҿы аҭыхрақәа мҩаԥызгозгьы уа иацшәаҳәон, иацкәашон, згәы шьҭнамхыз аӡәгьы дыҟаӡам, доуҳала абас ҳара иҳалшо ала ҳшәывагылоит. Иҭабуп даараӡа. Иҭабуп идуӡӡаны гәыкала ҳахьшәыдышәкылаз, акыр ҳалшозар, ҳажәлар ҳармаҵуцәоуп. аклассқәа рыҽхьоуп, Лиосик сыхьӡуп, Дәрыԥшь сынхоит. Заҟа шықәса шәхыҵуеи? Зны шықәсқәак сыхьхьеит, аха еиҭа саацәоит, 77 шықәса. Дәрыԥшьынтәи ацарара шәацәымаашьаӡои? Аца имариоу ҳакымзаргьы ыҟаӡам, аха ари бзиа ианубалогьы, аҩны сызтәаӡом сара. Шәиҩызцәахама ари агәыԥи шәареи? Шәыгәхьааибаго ара иаҳбон, алаф шәҳәон, аҵәы еилашәҵон. Арҭ абжьы абра иҟоу реилоу рызынтәыкгьы иара Аԥсны ахьынӡанӡааӡоу Гагра инаркны, нас, Тҟәарчал аҿынӡа, ара рызынтәыкгьы абра еилоуп. Ҳазынтәыкгьы ҳарҭ аишьцәа реиԥш ҳаҟоуп. Иааркьаҿны исҳәарц исҭахуп, 1972 шықәса азын, ус азыҟаҵамыз абри ансамбль Риҵа иҟоуп, Гәдоуҭа. Уи уажәгьы иҟоуп иара. Убасҟаны, ҩышықәса раамышьҭахь, ҩышықәса нбжьыс, Кәасҭа Ченгелиа ҳәа дыҟан, рзы иԥсаҭа бзиахааит, сыҩхан, Очамчыра дҩеин, ансамбль Ерцахә ҳәа абри аԥиҵеит. Абарҭ аҩ-ансамбльк, абарҭ, иара иахьа уажәраанӡагьы абас побратимы абас еицәажәо саԥхьеит. Ашәаҳәара абаны ҳзаангылаӡом. Шәҭаацәараҿы ирҳәозма ашәа? Ҳа ҳҭаацәараҿы, иуҳәозар, рызегьы ашәа рҳәон, ҳан ашәа ҳәа хылбазымзи илҳәозаргьы. Папа рыцҳа, сара абас сыхәыҷы абра сҩуа саналага, дшәаҳәон, дкәашаҩын, абри аҵыхәтәаны иқәра аннеи, Нарҭаа рҿы дшыкәашоз иара адунеигьы иԥсаххьеит. Ииҳәоз ашәақәа акыр шәгәалашәома? Сара ииҳәоз ашәақәа убра исгәалашәоит, усҟан сара хәыҷы санықәсыз бзиа изымбози, иара џьаргьы ирҳәо дысмаҳаӡац, абри абгараа рашәа ҳәа абас ашәак ыҟан. Убри рҳәон, убри саҳаит. Уасил ҳәа дыҟан Кәарҷхиа, убри иашәа рҳәон, аха нас абгараа рашәа ахьӡыртәеит. Ишԥаҟаз иара иаҳшәырҳа? Ҳаи, ҭабақәа дара, абгара рҵеицәа, Сара уаха сацәазаргьы, абри аҽак скызаргьы схыччоит, аҽак скызаргьы ас инаргон, ашәа ҳәара салагоит. Ари аҳәсақәа усгьы руижьу. Уара аҽак, уара аҽак, уи нас иҳәалап, мамоу, мамоу, раԥхьа ашәа ҳәа дыԥсуан. Абас ҳаган. Иҭабуп, ашықәс нҵыра, агәабзиара шәзеиӷьасшьоит. Аԥсуа культура ашҭа агәашәқәа есымша иаартуп акультура ауаа рзы. Шәымҩахыҵла. Ара ҳаибабап. Абзиараз.